Kenapa gitu makannya? Iya. Yo gengs, jadi di nasi tumpeng kali ini yang spesial itu kita pakai udang. Ini udang kesukaannya kakak Sam. Zoe sih nggak seberapa doyan ya, makanya kemarin pas tumpengnya si Zoe nggak ada udang. Karena dia juga kurang doyan sih, mau sih makan tapi ya nggak sebegitu crazy-nya kayak si kakak Sam gitu kan. Jadi ini mau mama goreng tepung. Ini sekarang kita bumbuin sama perasan jeruk nipis, garam, dan bawang putih bubuk. Jadi ini sudah campuran tepungnya. Ini ada tepung terigu, ini ada garam, ada bawang putih bubuk, dan baking soda. Kita kasih 1 butir telur dan sedikit air. Jadi ini teksturnya akan kental banget. Dan kenapa dikasih baking soda? Oh ya, kalau nggak ada baking soda bisa kalian ganti dengan baking powder. Tuh, jadi ini adonan tepungnya tuh kalau digoreng dia akan ngembang gitu loh, gengs. Ini seperti yang kalian lihat tuh. Kira-kira sekental ini adonan tepungnya. Jadi ini nggak pakai takar-takaran, gengs. Jadi kalian bikin sesuai feeling aja. Kayak gini. Tada! Udang goreng tepung ala mama. Tuh. Kan montok-montok kayak mama. Ini kesukaan kakak Sam banget ini, gengs. Udah jadi nasi tumpengnya. Tuh, ini ada yang istimewa pakai rendang jengkol. Yummy. Tuh ada udang goreng tepungnya. Ada ayam goreng ketumbar. Tuh ada ayam goreng ketumbar. Dan kebetulan mama masih punya telur rebus. Jadi mama masukin juga deh. Oke, kita ready mau makan. Tumpeng lagi dan lagi. Dia baru pulang sekolah. Hah? Happy? Buka dulu jaketnya kakak. Oh, cuci tangan. Udah? Ayo. Hai. Happy birthday Menta. Happy birthday Menta. Happy birthday dear Menta. Happy birthday Menta. Zoe ngambek. Louis. Oke. Sekarang Menta potong. Potong tumpengnya. Ini. Papa bisa? Ja, Würfel. Kabel. Wie kommt denn Turm? Genau, Achtung. Warte. Mama pegang piring Sam. Kommst du? Was ist das? Papa helfen? Genau. Das ist selbst gekommen. Oh, Louis juga langsung satu piring. Was? So, buat Louis. Können wir machen, wenn du willst. Sini mama bantu. Mama bantu. Lagi? Klar. So ja auch. Jengkol itu jengkol. Ja, Jenko, lass. Mau pakai jengkol? Nein, Ini flies. nein, mit Hand. Ini loh. Udah? Salat. Kok jadi duluan dia sih ya? Oh iya saladnya. Oke. So. Telur mau telur? Kok jadi dia? Ei. Nein, mit Ei. Nggak mau telur. Louis udang? Nah.
Sobi mau yang mana? Lekker. Kom. Enak banget. Enak banget. Mhm. Ei, hast du. Sobi mau flies? Fleisch ist gut. Ganz gut. So ist ja schon sehr hungrig, wenn man das so eben macht. Masuk belum. Apa tisap? Nein, ist nicht so. Ya, mau kanilan, mau udang? Tisap. Mau? Mama tisap. Iya, itu jengkolnya agak pedas. Solo. Mau salad? Tak, also. Apa susah? Schon scharf. Soll Papa essen? Iyalah, agak pedas. oh. Tuh abang ambil. Tuh, ambil dulu lagi. Mama ini saf. Nee, nicht scharf. Ini saf. Kamu makan jengkol? Kein saf, Mama. Mau brokoli? Udah gedenya. Cek dah. Sudah, kasih lihat. Wow. Mana? Kroos. Groß. Oh. Kan kroos, weh. Pam, binnen kan kroos. Meer bus. Mhm. Meer kroos. Ik ben zo vrolijk bij mijn Geburtstag. Ja, so fröhlich. Nggak ada. Di sini ada snack nggak ya? kerupuk. Ja, ist mir der Teller. Panas. Panas, pedas. Ist mir der Teller? Kok niet saf, Mama? Pedas. Saf. Iya, jengkolnya pedas. Tuh sayang jengkol. Hab ich schon. Nee. Okay. Saya itu Mama yang frozen nyam. Ich kann ein Ei haben. Kein Kind ist ein Ei, nur ich. Mhm. Auch nur ich. Mhm. Enggak. Ich habe eigentlich die Lücke um. Mama, Papa, was ist Opa? Mhm. Mama, was ist Oma eigentlich? Nggak, Uma nelpon. Tuh. Selamat makan. Mau pakai sambal hijau dan jengkol. Dia udah gigit jengkolnya nih, guys. Si Louis. Yummy. Mantap. Mhm. So riesig, ne? E. Schau mal, hier wie der Buchstabe E. Schau. Oder wie ein verkehrtes E. Na, schau. Irgendwo haben wir gefunden, ja. Da bei uns in Österreich gerade. Ja. Jengkol. Eiweiß. Das war Kancing levis. in Kick gewesen, weil da Empuk banget. in Kick geworden. Mhm. Wollte ich sagen. Enak. Mhm. Pelan-pelan. Gut, oder? So. Penuh mulutnya. Mhm. Emak cari udangnya. Mhm. Upsi. Upsi, tumpah. Mhm. Mama, was ist die Burgschaufelblume? Terus ini punya. Ist eine Blume? Die Gurke. Nah,
Mantul. Itu mit Hand essen. Hah? Iya, bunga, bunga. Iya, bunga. Iya, bahasa Indonesianya bunga. Ih, iya, auf Indonesia heißt das bunga. Bunga. Duduk dulu, duduk. Ja. Duduk. Mau yang mana? Lengkuas. Lengkuas. Serai. Dia kok doyan banget ngemut-ngemut serai. Ya udah. Hati-hati. Duduk. Kalau makan duduk. Ja, Reis bitte gerne holen. Ja, danke schön. Oh, nee, besser. Papa nicht so besser. Enak kan? Ja. Ich glaube, Papa ist ja groß. Lu? Ternyata rendang jengkol dimakan sama nasi kuning enak. Papa nicht. Endul. Suami mau lagi nasi. Lagi. Mana sendok? Oh. Mahlzeit. Morgen. Selamat Aber das makan. ist lecker, was ich mache. Begawe. Das ist gute Idee, ja. Soi makan rendang dibungkus salad. Yum. Nasi tumpeng itu memang bikin cepat kenyang karena banyak perintilannya tuh loh, gengs. Mama bega, gengs. Aku cobain ayamnya deh satu. Genug Eier. Oder? Weiße nur ist bei. Soalnya enak mulut. Mit gut, Mama. Enak. Serekmu tuh mau kamu ngapain? Lui. Kenapa gitu makannya? Kenapa harus tutup mata makannya? Loh. Saking enaknya ya? Enak. Warte, Mama. Ja. Ada. Astaga. So, okay, so. Aso. Spitze. Astaga, yang dua ini. Astaga. Kamu makannya banyak gaya, Lui. Das ist geil. Carmen, Sebastian, müssen wir singen für die Cementa. Nicht verbrennen, wenn ich esse. Du zuerst die Innen. Achso, ja. Mama, blasen nur in Papa. Nein, nicht blasen. No need. Ich sehe mit jetzt dann blasen. Ich mag der zu trocken. Baby? Ja. Baby? Baby? Da. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Samantha. Happy birthday to you. Bravo! Bitte Torte schneiden. Das ist so wie. Ja, cool. So.
Ich habe das Meerweg mitgeschnitten, wenn man es bisschen wischt. Die Tante kann es nicht nicht so fest niederdrücken. So. Super! Hoppala. Der hat Schneeflocken für die Semi. Jetzt müssen wir den rausnehmen. Nehmen wir das drauf? Ja, der erste ist ein bisschen schwierig. Das schaffen wir. Hoppala, Louis. Wow. Was nicht, schau mal da rein, wenn noch was pickt von der Spitze oder von der Creme. Und sonst macht halt den Rest dann. Wow, gimana rasanya? Bismek. Ja. Was denn? Was ist denn jetzt? Unfall. Ein Unfall. Das ist die Tante. Hast du das abgehauen oder was? Hai gengs, kita ini lagi on the way mau ke bioskop. Kita mau nonton Frozen yang kedua. Dan ini tuh requestnya kakak Sam karena di ulang tahun pengen nonton Frozen yang kedua bareng teman dekatnya dia di sekolah. Tuh, ada Zoe. Halo Katarina. Halo. Ada kakak Sam. Dan Louis sama Eda yang kecil sama Tati Niki. Kita jalannya pisah. Jadi mereka juga kesana berdua karena Louis semalam nginep tempat Inang. Terus nanti di bioskop datang lagi dua anak, dua temennya kakak Sam gitu. Dan habis nonton nanti ada Cece bersama Rene dan Marvin karena mereka nggak mau ikutan nonton film Princess. Jadi nanti mereka ikutan makan pizza doang gitu. Kita udah excited banget ini. Dengan gerombolan. Halo. Hai. Halo. Hai Zoe. Hai. So cool. I am Burger King. Halo. Halo. There's Louis. Hai Louis. Hai Tati. Iya, itu Louis. Itu Louis popcorn. Louis. Niki. Siapa? Die musst du nicht so. Nimm's mal bitte. Tuh, kesukaan mama ini. Ini cheese sauce enak banget. Nee. Dan ada salsa. Ya, kegemporan. Goyang-goyang ini mama nggak bisa. Hier, auch Na, Pia ist so groß, hat Pia gesagt. Yummy. Louis Kocik. Das ist nicht ganz hin. Ganz hinten, ganz raus. Pizza Hut. Yummy.
Yummy. Dinner. Pizza dinner. Ich glaube, ich habe etwas zu viel Popcorn. Sarah. Udah pada kenyang. Schau mal, meine. Halo. Papa. Ich bin mal richtig Tamu tambahan. Hai Tati. Mal cool.